dalam bab sholat tiang ingkang merdeka boten budak nggih diperbolehkan apa bermakmum dumateng budak. Salipun budakipun nggih pinter tilawah Quran nggih ilmunipun agami nggih lumayan saged dipun jadikan imam lan meskipun ingkang makmum menika yang ingkang merdeka jenis budak menika diperbolehkan. Salajengipun wal balighu bil murahik lan seorang balik ingkang dibalik sampun dewasa saged bermakmum dumateng tiyang ingkang murahik. Murahik niku napa? Dalam usia tamyiz, dereng balik, kira-kira anak usia 7 tahun. 7 tahun, 8 tahun, ya dereng balik. Tapi sampun tamyiz. Nika saged kita misalipun sampun dewasa, gadhahi putra misalipun, putra kita nembe 7 tahun. Bacaanipun nggih sampun sae, sampun lumayan. Kita saged diperbolehkan bermakmum dumateng putra kita yang kan nembe pinten isonipun 7 tahun utawi 8 tahun usia murahik. Nggih murahik nika nggih sampun tamyiz. Tamyiz nika saged membedakan niki sae niki guru. Nah, minimalipun mengatakan tamyiz nggih. Usia yang membedakan. Dereng balik, nggih dereng balik. Diriwayatkan saking Imam Bukhari ya, bahwasanya Amr bin Salamah radhiyallahu anhu, Amr bin Salamah seorang sahabat nalika zaman rumiyin tasih alit nggih, kana ya ummu qaumahu wa huwa banu sitti aw sab'in sinin nggih. Amr bin Salamah menika nate mengimami kaumipun para sahabat ketika itu nggih. Padahal yuswa beliau nembe pinten? Ibnu Sitti aw sab'in, nembe 6 tahun utawi 7 tahun ketika itu. Ya, tetap saja alit, tetapi para sahabat pun ternyata nate bermakmum dumateng Amr bin Salamah menika. Menika berdasarkan hadis menika para ulama menika diperbolehkan yang ingkang sampun dewasa bermakmum dumateng anak yang usianya 6 tahun utawi 7 tahun. Tentu kanthi syarat bacaanipun sampun sae lan sampun menguasai rukun salatipun, apunipun boten sembarang napa anak ugi nggih, tapi anak emang sampun memenuhi kriteria tertentu. Salajengipun wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin. Nggih, boten diperbolehkan seorang laki-laki bermakmum dumateng tiang setri. Nah, niku boten diperbolehkan. Dan ternyata wonten Pak nggih, seorang laki-laki yang bermakmum kepada perempuan di beberapa waktu yang lalu nggih. Nika pemberitaan di media sosial wonten salah tunggal pondok pesantren ingkang ternyata napa di situ dilaksanakan sholat ingkang dipimpin seorang perempuan lan makmumipun adalah napa kaum laki-laki. Ya, ini kan menyalahi syariat Islam. Boten diperbolehkan, ya boten diperbolehkan. Ini kan berdasarkan riwayat Imam Abu Dawud saking sahabat Malik bin Huwairith radhiyallahu anhu, beliau ngendika sampai itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, kula nate mirengaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man zara qauman fala ya ummahum. Sinten kemawon ingkang mengunjungi suatu kaum, berkunjung ke kampung lain pun fala ya ummahu, janganlah dia mengimami kaum menika. Jadi pun kula jenis warga Beji, kula yang warga sanes nggih, kula teng masjid menika ampun ngantos kula menika dados imam teng mriki nggih, kecuali napa dipersilahkan, oleh tuan rumah. Nabi boten dipersilahkan ampun ngantos seorang muslim menika datang ke kampung sanes tapi rumah orang lain kemudian mengimami, kecuali dipersilakan oleh tuan rumahipun utawi wonten ing masjid dipersilakan oleh imamipun utawi takmiripun utawi ingkang gadhahi rumahan wonten ing masjid menika.
wal ya'ummuhum rajulun minhum. Maka seyogianya yang mengimami adalah dari warga menika. Nggih, warga kalau imam ikan biasa imam wonten ing kampung menika atau masjid menika. Nggih, kecuali kalau mau dipun persilahkan oleh ikan berwenang wonten ing masjid atau masyarakat menika. Wal mafhum lan saged dipahami saking hadis menika annal mar'ata la ta'ummul qauma fihim wa fihim rijal. Dipahami saking hadis menika ya menika seorang perempuan menika boten diperbolehkan napa mengimami kaum umatipun utawi warganipun lan wonten ing warga menika wonten laki-laki. Sebab menika wonten ing hadis menika disebutaken wal ya'ummuhum rajulun minhum. Beliau boten mengatakan wal ya'ummuhum ahadun minhum, tapi rajulun minhum. Nawi ahadun minhum niku tasih umum. Salah seorang di antara mereka. Tapi Rasulullah menggunakan lafaz rajulun. Rajulun itu tersebut seorang laki-laki. Wal ya'ummuhum rajulun minhum. Hendaknya seorang laki-laki di antara mereka mengimami mereka. Lan Nabi boten ngendika wal ta'ummuhum imra'atun minhum. Imra'ah itu perempuan. Boten. Lampilas saking hadis menika para fuqaha ngendika boten sah seorang perempuan menika mengimami makmum laki-laki. Sebab hadisipun ngendika Nabi ngendikaken wal ya'ummahum rajulun sanes imra'atun sanes ahadun minhum. Menawi ahadun minhum menika tasih saged dipun takwilaken. Wah niki ahadun minhum tasih umum bisa laki-laki perempuan. Tetapi Rasul menggunakan lafaz rajulun minhum. Nika nedahaken napa? Ingkang diperbolehkan mengimami dalam sholat ingkang mawon wonten laki-laki nipun kedahipun laki-laki. Menawi ternyata jamaahipun perempuan semuanya nika diperbolehkan menawi jamaah sedayanipun perempuan. Wala qari'un bi ummiyin. Ugi boten dipun kepangaken tiyang ingkang fasih nggih bermakmum dumateng tiyang ingkang boten saged maos Al-Fatihah. Minimalipun nggih. Nah niku meskipun niku nggih wonten perbedaan para ulama nggih. Wonten ingkang berpendapat seorang ingkang langkung fasih bacaanipun kemudian bermakmum dumateng imam ingkang ternyata bacaan dalam Al-Fatihahipun kirang wonten kekiranganipun, kirang hurufipun utawi kirang dalam harokatipun. Nika sebagian ulama berpendapat salat kagem tiyang kagem makmum nika boten sah. Sebagian berpendapat mengatakan, nggih. Sebagian berpendapat tetap sah. Sebab napa? Makmum dumateng tiyang ingkang sah salatipun meskipun ada kekurangan nika tetap sah. Meskipun yang bermakmum langkung sah bacaanipun. Nah nika sebagian berpendapat mengatakan nggih. Walau alam kalau pribadi mengambil pendapat ingkang mengatakan sah, tasih sah nggih. Tasih sah untuk bermakmum dumateng makmum ingkang ternyata bacaanipun langkung mungkin wonten kekiranganipun. Nah nika kula pribadi tasih mengambil pendapat ingkang sah salat ingkang kados-kados menika. Wallahu a'lam. Berbuat? Oke. Ya kita sering rumiyin menawi wonten tambahan saking para jamaah kawit pitakenan kita semoga akan. Semoga menawi wonten. Langsung aja kaitannya dengan niat makmum dan kepada imam itu apakah harus dilafalkan atau Ini terkait pelafalan niat ya, atas menawi dalam hadap Syafi'iyah itu disunahkan. Dalam hadap Syafi'iyah itu disunahkan untuk melafalkan sunat, tapi bukan wajib. Tersebut dalam hadap Syafi'iyah juga kita sampun sah menawi niat hanya dalam hati kemauan niat sholat nopo maghrib misalnya pun bermakmum mengenai kata makmum itu sampun cekap.
Meskipun demikian dalam mazhab Syafi'iyah disunahkan dalam rangka membantu menghadirkan mengkonsentrasikan mana kita kadang-kadang yang meninggal susah dalam berkonsentrasi karena kadang-kadang napa tiang ingkang napa iki kadang-kadang napa sikap telidor sebagian tiang ingkang salat menika yang pun dereng benar-benar menghadirkan niat dalam manahipun untuk sholat menikah sampun takbiratul ihram. Kita ngikuti satu kesalahan. Namanya dalam mazhab Syafi'i itu sebagai bentuk kehati-hatian, nikah disunahkan untuk melafazkan niat. Tapi nikah dalam mazhab Syafi'iyah. Kemudian dalam pandangan saya sih pun kata mazhab Imam Ahmad bin Hanbal nikah tidak perlu untuk dilafazkan, cukup dengan dihadirkan dalam niat kemauan, dalam hati kemauan. Sebab mahalul niat, kalau sebab tempat niat itu adalah di hati. Terus bahkan dalam pendapat Imam Ahmad ini melafazkan niat ini adalah suatu yang bukan dicontohkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam meskipun dikiaskan kalian talbiyah. Tapi kalau pada baiknya ini dikonsentrasikan bahwasanya talbiyah itu bukan bermakna niat dalam umrah utawi haji ingkang berpendapat mengatakan wallahu alam. Tapi nikah masalah ingkang bahkan dalam mazhab Syafi'i pun meyakini nikah adalah cekap dengan hati. Terus menawi kita bisa menghadirkan manah atau ini adalah manah tanpa melafazkan niku langkung sae. Menawi kok ternyata kondisi kita misalnya pun lagi susah untuk berkonsentrasi dan harus dibantu dengan kita yang mengucapkan itu sepanjang kita mengikuti pendapat Imam Syafi'i tidak masalah kita amalkan itu. Dan ampun atas berkawan juga kemudian terus bahan perpecahan dan sebagainya. Nah ini kalau masing-masing ada pendapat ulama yang mengatakan demikian. Terus agar kita cukup menghadirkan dalam niat dalam data kemauan bosan kita mengucapkan wallahu a'lam. Aku terus ya. Aku tidak mau bodoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yun saya banyak tanya mereka Pak. Untuk sholat yang di jamaah, seandainya jamaah akhir itu yang mana yang didahulukan? Misalnya pun diberi dengan asar. Untuk yang kedua, seandainya jamaah akhir itu kita masih dapat berjamaah dengan misalnya di masjid atau musola itu yang dilakukan itu yang mana dulu? Misalnya ke asar kita jamaah akhir, terus nanti niatnya yang asar dulu atau yang dulu? Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah takhir ingkang kita tindakan nggih ingkang salat jatahipun rumiyin. Ya menika dhuwur rumiyin. Terus dhuwur rumiyin kita tindakan dibaripun menika nembe asar jamaah takhir nggih. Menawi kita mendapati jamaah warga setempat, warga ingkang boten musafir, kita musafir nggih. Kita musafir kita tetap sholat zuhur, sholat zuhur ingkang kita tindakan tergantung kita berarti ini jamaah qasar atau jamaah kimauan. Kalau paling qasar jamaah kimauan Alhamdulillah dari sedang menjawab ini. Terus apakah mengikuti jamaah rumiyin sholat asar utawi menawi kan nanti kalau dapat penjelasan menika adalah tetap kita sholat zuhur meskipun kita bermakmum pada sholat dengan sholat asar menika. Tapi kalau belum bisa memastikan. Insyaallah di pertemuan yang akan datang kita bahas balik. Terus sementara ini
pendapat ingkang utawi ingkang sampai ke pulau pengetahuan menika kita tetap sholat duhur rumiyin meskipun kita bermakmum kalian jamaah ingkang bersolat asar. Okay. Kemudian sama ini kita sampai sholat asar sari duhur menika. Wallahu a'lam. Nika sementara jawaban sementara. Insyaallah di pekan depan pulau jawabkan di kandungan komplit mana insyaallah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanya Ustaz, untuk niat sholat tadi karena untuk niat, seandainya niat Bismillahirrahmanirrahim, niat sholat maghrib makmum lillahi ta'ala, itu bisa aja Ustaz. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, terus niat kita mboten lafaz-lafaz khusus mboten. Ya, terus sebenarnya pun manas kita sampun gadai greget untuk tindakan sholat maghrib. Niku sampun niat sebenarnya pun. Sampun niat. Ya, terus menawi kita bantu mana kita ingkang berbicara tidak masalah. Ya, niat apa usolli sholat maghrib misalnya pun niku diperbolehkan. Niat sholat maghrib segera sholat maghrib makmum dalam mana kita nanti itu sampun sah. Oke, sampun sah. Sebatas azam itu napa greget. Mana kan greget berarti tidak akan sholat niku sampun niat. Terus dengan baku nanti kita berarti takbiratul ihram mana kita sampun greget sholat. Harusnya buatan kosong saking menambah keinginan untuk tindakan sholat menikah. Wallahu a'lam. Tadi siapa yang wonten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini dari Pulau Terjawi mewakili jamaah ibu-ibu terkait sunnah apa tadi aturan untuk jamaah perempuan itu kalau mengikuti sholat Jumat itu apa hukumnya Ustaz? Mohon dijelaskan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sholat Jumat menika wajib kagem tiyang kakung nggih. Menawi tiyang putri boten wajib, tapi diperbolehkan untuk menghadiri sholat Jumat. Lan boten kerjasama ke sholat Jumat ya, cekap untuk sholat Jumat kemawon. Terus kagem tiyang putri ingkang menghadiri sholat Jumat, cekap sholat Jumat kemawon. Samangke sami baripun sholat Jumat boten nindakaken sholat zuhur malih. Dados sampun dikantos kalian sholat Jumat. Nika cekap. Nah diperbolehkan, lan boten wajib. Nggih boten wajib kagem tiyang putri. Menawi tiyang kakung nika adalah suatu kewajiban. Meskipun kewajiban mereka nggih sebenarnya pun wonten rincianipun. Menawi kewajiban mereka kagem tiyang ingkang warga setempat. Menawi wonten musafir tinggal wonten ing tempat menika nika boten wajib musafir, yang musafir. Tetapi di suatu pemukiman yang tidak menetap, misalnya pun zaman rumiyin wonten apa saling berpindah-pindah gitu. Paling sebulan pindah, tapi boten ngatos sebulan pindah. Nah ini kalau boten wajib. Menawi wajib menika kados desa ingkang menetap, kados desa beji, boten pindah-pindah. Nah nika warganipun boten pindah-pindah. Tapi kampung menika selalu ada penghuninya. Nah nika wajib. Menawi kampung menika kok penghuninya pun paling setahun pindah, misalipun hanya berpenghuni di bulan Muharram kemawon. Selain bulan Muharram kosong. Nah nika boten wajib. Menawi kondisi ngaten menika. Nah terus kagem tiyang kakung menika wajib. Nah kagem tiyang istri boten wajib tapi diperbolehkan lan boten kedah nindakaken salat zuhur. Wallahu a'lam.